Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Vaqıt şerifiñiz hayırlı olsun! UATV efirinde künümizniñ esas mevzularını muzakere etmege devam etemiz. İşte, bugünki Yüz yüzge programmasınıñ mevzusı halqara seviyede Qırım mevzusı olacaqtır. Yani halqara teşkilâtlarda Qırım yarımadası, bu yarımadanıñ işğali ve bunen bağlı meselelerge ne qadar diqqat ayırıla eken? İşte, bu mevzunı muzakere etmek içün bugün studiyamızğa Qırımtatar Milliy Meclis azası ve Qırımtatar Maliye Merkeziniñ reberi Eskender Bariyevni davet ettik. Selâm aleyküm, Eskender bey. Selâm aleyküm. Eskender bey, işte, birinci haberlerden birisi, yani muzakere etmege teklif etken haber, bu Gaaga mahkemesiniñ alğan qararınıñ yıllığıdır. Yani aprelniñ on doquzında alınğan edi qarar Qırım mevzusına dair. İşte, bir yıl keçti. Neler yapıldı, neler yapılmaq kerek edi, bir buña qıymet kesip olurmızmı başında? Ebet, ebet. On doquzıncı aprelde, bir yıl evel, Halqara mahkeme qarar çıqardı. Bu qararda Milliy Meclis, Qırımtatar Milliy Meclis yasaq aqqında, Rusiye yasaq etken edi. Onıñ içün bu yasaq aqqında bu qararda olar Bu Rusiye taraftan bu yasaqnı çezmek kerek. Onıñ içün bu qararda yasaq aqqında ve bu rasovaya diskriminatsiya, bu ukrainler ve qırımtatarlar aqqında. Bu bu yıl devamında biz bir yerde oturmadıq, biz çalıştıq, çünki biz köremiz, Rusiye bu qararnı eda etmey. A bu dünya tarihında bu qararlarnı mıtlaq eda etmek kerek. Ve dünya tarihında bu birinci sefer bütün köreler, Rusiye istemey eda etmege. Amma bu Gaaga mahkemesiniñ soñ qararı degil de, nasıl ara Bu soñ qararı degil, bu bu arası, arası qarar, aman bu qararnı Eda etmek kerek Rusiyağa, ebet. Ve biz bu yıl devamında, birinciden, biz yollatıq arizalar bu Dış dış işleri nazirligi, Rusiyanıñ Dış işleri nazirligi, çünki olar bu qararnı rus tiline terciman kerek yapmağa, olarğa kerek yapmaq Ve özün saytqa saytqa yerleşmek kerektir. Olar bu yapmadılar. Bunı bile yapmadılar. Ebet. Soñ biz ariza yazdıq yustitsiya Rusiyeniñ yustitsiya nazirligine ve yazdıq, ne içün siz böyle halqara mahkemeniñ qararını eda etmeysiz. Soñ biz, bizim tarafından, olar cevap berdiler, olar yazdılar, bizde mektüp bar, olar yazdılar, biz qabul ettik siziñ tekliflerni ve siziñ mektübi. Aman böyle bir şey yapmadılar. Cevap sayılmaz. Ekinci taraftan biz başladıq Milliy Meclis azalardan, nu, Milliy Meclis bu subyekt olaraq, biz Milliy Meclis azası adından biz ariza yaptıq mahkemege, Rusiyeniñ mahkemege. Çünki yañı iş, çünki halqara mahkemeniñ qararı bar. Onıñ içün yañı iş baqqanda biz kene olarğa em ariza yazdıq, em bu Meclisniñ yasağını çezmek içün ve bu qararnı, Halqara mahkemeniñ qararını ukrain tiline biz terciman yaptıq. Resmiy tercimanı yaptıq ve yolladıq olarğa. Soñ biz nasıl olardan cevap aldıq, olar yazalar, siz bu vesiqa bizlerge yolladıñız, aman episi tolu degil, çünki bu qararı siz ukrain tilinde bizge yolladıñız, rus tilinde yollatmadıñız. Biz bilemiz, ebet, rus tilige terciman yapmaq tek Rusiyada kerek ve Rusiyaniñ Rusiyaniñ notariuslar. İmza qoyıp, İmza qoyıp, soñ, soñ doğru olacaq. Aman şimdi olarnıñ qanunlarğa baqmağa, baqanda, ukrain tili bu devlet tili. Qırımda devlet tili sayıla. Onıñ içün olar, olar, nu, doğru bizge cevap bermedi. Şikâyetleri yersiz. Ebet. Onıñ içün böylege baqanda biz Advokatlarnen çalışamız, çünki olar bütün vesiqalar toplamaq içün bizge davet ettiler ve teklif ettiler, e biz olarğa yardım etemiz. Ve böyle baqqanda, em Ukrainanıñ Dış işleri nazirligi ve advokatlar, bu Ukraina Rusiyeniñ qarşı bu cinayet işte, Ve Qırımtatar Milliy Meclisi, Qırımtatar Maaliy Merkezi biz qonuştıq, çalıştıq ve böylege böyle qararğa keldik. Şimdi kerek, bir yıl keçti, kerek daa bir ariza yazmağa, aman bu dünya mahkeme praktikte öyle yoqtır. Çünki, nu, bu birinci sefer, men aytqandım, bu tarihında birinci sefer ola, ülke çezmey, ülke bu qararnı eda etmey. Onıñ içün biz belledik, eger öyle ariza yaza, yazacamız, kene Krım meseleni ve Milliy Meclis meseleni, yasaq, Milliy Meclisni yasaq meseleni daa yüksek seviyege kötürmek içün ve kene mahkemede baqılmaq içün Rusiyeniñ qarşı, nu, içün basmağa Rusiyeni. Evet, ve bu afta işte biz kördik, Ukraina Tışqı işler nazirligi böyle bir beyanatnen ve arizanen çıqtı, yani Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Halqara mahkemesine rica etip, keçken yıl alınğan qararnıñ tasdıqlanmasını rica etti. Hususan, bu Meclis faaliyetiniñ yasaqlanması, em de Qırımda ukrain ve qırımtatar tilinde derslerniñ berilmesine dair şikâyet keldi. Ve bundan da ğayrı, Eskender bey, men Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ tamır halqları mevzusındaki daimiy forumnıñ faaliyeti aqqında soramaq ister edim. O da aprelniñ on doquzında Nyü-Yorkta ötkerilgen edi, yani devam, bir qaç kün devam etti. Milliy Meclis azaları, Qırımtatar Maliy Merkeziniñ vekilleri de, yani siziñ zenaatdaşlarıñız bu yerde qırımtatarlarnı taqdim etken edi. Umumen alğanda, bu forumnıñ faaliyetinden ve qırımtatarlarnıñ O yerdeki iştiraginden siz memnunsiñizmi? Nasıl neticelerge keldik? Nu, ebet memnunım, çünki bizim, bizim temsilcilerimiz anda iştirak ettiler. Ebet, er kes kördiler, qırımtatarlar var, qırımtatarlar subyekt olaraq isteyler, olmağa isteyler ve böyle forumlarda iştirak eteler. Şimdi bu forum da devam ete. Çünki men bilesem, bugün 26 aprelde tamam olacaq bu forumnı. Bu şınçıq 16 aprelden 26 aprelgece bu forum keçe. Ebet, bütün künlerde anda olmaq em masrafları çoq, em bu qıyın çalışmağa, onıñ içün eger bir-eki kün olsa da anda sozğa çıqmağa kerek ve side-event, bu yanındaki merasimler yapmaq kerek, çünki biz davet etecemiz, etemiz, keleler em ülkelerniñ temsilcileri keleler, em tamır halqnıñ temsilcileri keleler ve bizim problemlarnı biz olarğa añlatamız, bu problemlar aqqında. Bu nasıl fayda olmaq mümkün? Nu, birinciden, forum, tamır halq forumı, Bu milletlerniñ Birleşken Milletler Teşkilâtında çoq komitetler var, çoq institutlar var. Ve tamır halq tarafından böyle bir forum, bu biri, eñ eñ yüksek bu forum. Ekinciden, bu spetsialnıy, special, mahsus, mahsus reportör ve üçünci bu ekspert mehanizm. Ekspert mehanizm yazda olacaq, iyül ayında. Bu mahsus reportörnen er zaman çalışmaq kerek. Meselâ, bu forum evelsi biz bir raport yazdıq Qırımtatar Maaliy Merkezi adından. Neçün biz Qırımtatar Maaliy Merkezi adından yazdıq? Çünki bu Ukrainada resmiy teşkilâtı, çünki Milliy Meclis bu temsiliy organı. A bu taraftan biz ne qadar çoq böyle raport olsa, bu çoq güzel olacaq. On altıncı martqaça olar qabul etken ediler. Endi men belesem, baqarıq, avgust ayında ya da sentâbr ayında bir doklad yapacaq, raport yapacaq mahsus raportör ve eger anda bir cümle olsa da qırımtatar aqqında, men belsem bu çoq güzel olacaq, çünki bu mahsus reportör raport nı çoq baqalar, çünki olar başından baqalar, başından soñ haber alalar, soñra özün raportqa qoyalar böyle informatsiyanı. Soñ nasıl fayda da olmaq kerek bu forumda? Bunı birinciden anda tamır halqları. Tamır halqları bütün dünyada yaşay, 300 million ziyade Bu halq, ebet, halqı. Ve bütün tamır halqlarnıñ problem qırımtatar halqınıñ kibi var. Onıñ içün bu taraftan bu bizim dostlar olmaq içün ve olar özün ülkede Eger bizim meseleni köterse, o, bizim kibi lobbi, qırımtatarnıñ lobbi olacaq. Ekinciden, bu forumda, men aytqan edim, bu ülkelerniñ temsilciler var. Ve olarnen çalışmaq kerek ve olarğa haberdar etmek kerek, bu nasıl repressiyalar Qırımda ola, nasıl tintüvler ola, i olar, olar da yazalar, haber alarlar. Soñ, Bu raportlarnı DOSİB teşkilâtı var içinde, olarda registratsion mıtlaq yapmaq kerek, soñra olarda em bir sbornik yapalar, er bu bizim mesele aqqında bu haber qala. Çoq sağ oluñız, körgenimiz kibi, kerçekten de pek çoq iş bar ögde. İşte, işleriñiz oñ kelsin tileginen subetimizge qoşulğanıñız içün sizge teşekkürler bildirem. Çoq sağ oluñız. Sizge sağ oluñız. Sayğılı seyirciler, bugün biz yüz-yüzge Qırımtatar Milliy Meclis azası ve Qırımtatar Maliy Merkeziniñ reberi Eskender Bariyev ile qonuştıq. Sizge hayırlı vaqıtlar tilemeknen sağlıqlaşamız. İlgeride körüşeyik.